Ngepunka berita enggau institusyen Akim Syariah di Sarawak patut sikar agi enggau teguh gawa napi pemar jeman digital tindak nempaya prinsip Akim nganti kediri enggau lurus. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah Akim ti nganti kediri nyadi pugu prinsip ti nyamin kod ulih berjalai ke pengawal enggau lurus, asi enggau setimbang nadi di bala kuasa luar yang kaum politik bak ambil ulia serta peragam mensia mayu. Aku ia jeman penerang nadai betata dia tu medak mayu isu kod yang kaum kes sivil enggau syariah. Nyau di kerembai nyentuk bisik pengawak di Kumbai, Tribunal Persepsi Awam. Dalam hal ini Mahkamah Syariah berperanan sebagai institusi yang bukan sahaja menguatkuasaan undang-undang tetapi turut menyumbang kepada kesejahteraan sosial dan perundangan syariah yang bersifat inklusif. Menyokong matlamat PCDS 2030 dengan memastikan akses kepada keadilan tidak dihalang oleh kekangan sosioekonomi, ketidakupayaan fizikal, jurang maklumat atau kelemahan prosedur. Ia ni baraka jakunya bak program Hima Kelemai Mungkal Tahun Undang-Undang Syariah Sarawak 2026 di Kuching, Kenari 4. Pengawalnya Megari Cah ngau penantai yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar serta bini, Tok Puan Dato' Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Dato' Petinggi Abang Zohari nyemetak madak pemutus digaga ti nganti kediri ngau bermalin ke hukum syarak serta kedaulatan undang-undang. Dekat jadi pugu besar negara pengana rakyat ngagai penauk kod syariah nyadi institution ti profesional ngau visi integriti. Berindi harinya Premier Sarawak megak madah ke pembesar guna integriti bak bala Hakim Syari'i serta semua raban Hakim Syariah ti ngesan pangku pengawal besar ukai semina ari sukut undang-undang ajak tang ari sukut moral enggau pengarap. Ia anal ke sistem hakim enggau undang-undang syariah di Sarawak dekat terus ngetan standard integriti tinggi nadai dibalut sebarang kuasa luar serta berpegai teguh bab prinsip lurus kawak.